Hi, bahai tongbai jotono? Song tei cherai khonai tei okra sakra rok jotono no khulumkha tei bahai tongbai, kaham no tongbai kha khaio. Tak to lockdown somoi sere sokha, ang to oro se Dehradun no kwchajak, phaina naimani phai maya kho. Hingke jotono no kaham tongbai kha khaio, je hamya rok hingke ba hamano aste aste. Tei tamo sanai, hamya swngkhe ba somoi phai. Kaham somoi phainai, hamya somoi bo phainai. Hingke abono boksa rok wngkha. Buddy, say hi. Say hi to everyone. Hi. Kotai sa, omo khe, omoni bumung Lolo, omoni khe Buddy. Borok boksa tongwi ang tak doi hai meng tong, khe gonji bo ulta. Nogo se tong, tai tamo khainang. Hingke abono ang tini salsa tamo khai norokno phunukgano hinwi ani logi tongdi hinwi. Ani bagwi iko borokno naidi ta. Borokno to naithokjak hinwi ano sitrajak phano. Hingke borok bai norok tini salsa time spend khaidi. Tabuk phung aidrop, phung aidropni simi sarik, sarik jora ang tamo khai norok naidi ta iko. Just tamo kha soitan. Ayang lama nasiknani bai. Hingke ayang khai iko tongo tei masa. O sasa o nogo. Iko nogo. Pluto tongo. Bini best friend. Amtwi khe wngma tonglaijak. Hingke norok tini salsa chwngno naitongdi ta chwng tamo khai. Salsa o lockdown somoyo tamo khai tong. Ang to tabuk Dehradun no kwchajak. O nok thaisa siming se. Tei kun jaga bo thang maya. Thanglaina mang. Hingke ko tabuk wngkhana 10ta 11ta swk time. Tabuk hati khaigana kisa. Hakchalo thangya oro thani gana koro tola o thangni mwkhwtwng simi paituna se. Hingke mask to yang ma thubun ma thubun. Jora jaga thubna nango obviously. Mask thubdi. Mask thubdi hingke mokol twi bo to hawi mano tei aboni bagwi sunglass thubui kha. Mairum rok paino kisa haino. Satung tung tong kha. Hingke logi ang tei omo twi sar sarwi no sanitizer rajak ta bisingo. Nogo hai khe sarwi no. Hingke ang phano swkang sarwi thango hingke pocket o kaisa chikon tete twi tongo. Amo je jaga thango aro no je manwi tamo aro no kaisa hand sanitize khaina ta. Hati khali gana tabuk oman scooty. Tanaijak. Yang khe mwrwk laijak. Logi. Ero thok borok langmani logi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tabuk. चावल। चावल? हाँ। एक बार। और? पैटीज वाला दो, कितना? 200 का कर दो। 200। हाँ, मिला। तो वो ले लो आप। कौन सा? 200 का। हाँ। एक मिनट रुको जरा, निकल आया। अच्छा। 2 मिनट बस। Sopaikha nogo. Omo kaisa mairum nakha 4 kilo something. Bread kaisa nakha. Iko. Logi logi. Hinde nogo aya aya kalai khe hinde. Breakfast khaina gana hanya kisa. Oh ma, kluk samali ang. Honey. Honey. Honey, chao. Asa use ta khai, omo sugar no kwlai wngkha ba. Tobo natural ta, natural sugar kono kaisa limit o use khai mani. Per day, like, duita tinta chamach rok chai mano. Aboni pore peanut butter rwkhe. Peanut butter. Bono je exercise khainai rok khai je mane health conscious rok hwnkhe omo chadi, omo hwnkhe wngkha kwrwi ta mane sugar kono added sugar kwrwi. O wngkha kwrwi ta Sundrop hwnwi kwrwi ta peanut butter, Sundrop company ni, omo Sundrop ni two types tongo, omo khai natural ta kaisa hwnkhe nwng akhe sugar added ta, akhe sugar rijak kwrwi. One spoon nadi sabun di kaisa. Oro khe kono added sugar kwrwi. 99% cake cake tongo. Sanitize khainai. Ang sanda cherry dam. 200, 2. Ang aswk mui rok songna rwngya se. Choli drop phaina. Bui chakhai thangjakya. Sak chakhai thangjakya. Tei chicken boil. Omo khe chakumura. Omo khe pulutu iko. Thari. Bo aron simi dari na oi. Oro khe ang tongwi bo bai kha bai bai. Bai di. Bini best friend. Oro rwgwi tongmani hari. Kherok singsa khe hari. Soi soi lama gana se tongo. Borok kwrwi kha tabuk aswk borok ongkhor thaya. Ayang khe Mussoorie. Mussoorie, Mussoorie. Tala, nana bagwi. Nana bagwi. Exercise suru khainai. Kodi nwng borok bwskango phai. Nwng kana muchung phai da. Kodi. Kodi. Tamo tong suaro. Tamo tong suaro. Tamo tong suaro. Kodi. Kodi. Hwnkhe ani oro dumbbell chwng omo do. Yang 5, yang 5 mane oro 10 kg. Tei kaisa tongo oro. Push up, push up. It's not a game, it's a rich thing. Watwi wai tong. Selengma singsa. Tabuk koisa tamkha 10ta. 10ta horni. Street, empty street. Aram na watwi. Mo balcony o tang. Hadai tai mangnai rok. Lolo masa badi ko. Badi lolo. Ai omo se badi, omo lolo. Watwi aram to. Tabuk kwchangnai rwjai simi thudi paikha. Sarigo exercise khai painai tukukha, tugui pai mai chakha. Ko hor wngkha. Atwi ni ta. Hwnkhe norok bahai wngjakha ani vlog. Kisa chajakha ba like khe rwdi. Hwnkhe kunu swngna muchungkha ba comments khaidi tola o. Hwnkhe subscribe khai rwdi ta kisa. Khaina muchungkha friend rok se phuru. Lolo bai badi no. Badi. Badi no bye hinsari. Lolo, ta bye hindi. Badi, come here. Badi. Come here, come. Say bye. Say bye to everyone. Say bye. Bye bye hindi. Lolo, bye bye. Okay, tata. Next vlog rogo malailayan. Bye bye. 'Cause I don't keep